Eh bien salut à tous les amis, j'espère que vous allez tous très très bien. Et on se retrouve pour une nouvelle vidéo où je vais vous montrer le défi raviver un feu de camp pour ceux qui ne l'ont toujours pas fait. Donc ce défi est dans les défis fête hivernale, raviver un feu de camp. En plus on pourra voir l'emballage. Donc c'est très simple, déjà on va aller en solo. Donc là je vais lancer la solo et je vais me retrouver pour quand on sera arrivé dans le bus. Donc nous voilà arrivés dans le bus. Et il va falloir aller. Non, c'est vraiment n'importe quel feu de camp. Vous pouvez aller à Salty, Lazy, enfin, il sera partout. Nous, on va aller à celui qui est là. Celui qui a sur cette petite. Je sais pas ce que c'est. Donc, c'est entre Salty Springs, Frenzy Farm et Lazy Lake. On va dire que c'est au milieu, mais plus vers Salty. Donc. Ouais, voilà, c'est celui-là, on va prendre ce feu de camp. Alors je crois que d'abord il faut avoir de la construction. Parce que genre on va lancer le feu de camp normal, sans construction. Puis après il va falloir le refaire encore une fois. Donc on va juste prendre. Alors attendez. On va juste prendre. Je crois que c'est 32 bois. Mais je suis pas sûre. Et lui s'il me prend. Oh bah tu vois. Celui qui vient. Il est mort. Voilà. Et donc ce défi est terminé. Et là on se trouve ici. Le feu de camp est pile ici. Vas-y viens, ne t'inquiète pas, ne t'inquiète pas. Oui, alors toi mon gars. Oui, alors en fait toi t'as juste voulu te faire trop le malin. Mais bon. Donc voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura aidé à faire le défi. Donc n'hésitez pas à vous abonner, liker, commenter et partager à ceux que vous connaissez qui ont Fortnite. Et je vous laisse pour cette vidéo. Ciao les amis.